Nangniw rui akhou guang mak ge. Nangniw ta ai rui ta tuang e. Ai ningmei le alat tan the. Nzianmei, lwmmei, kaikhunc khou bam bammei, khatni kazanc kazei khou ntipna lwm bammei guay le, aniu guay rui na ndunna bammei kaganv tei guang the, na Imphal Archdiocese Lauzu Gaeng khou rui na Jisu Khrista ntian khou bammei lulungc tei float kamei ta thuanc ku nuhmei tuang gari khou meic guayna rui how lana chakhwang sw khang kamei rui na expose lou kan the. Jisu Khrista aniu hu khou zaengzay bam the. Aniu hu khou tat puni the. Kamei ringcthauna pui ganv khou ai Galili thangc tat hu puni the. Khoutei ariu khou twna samei tei kum kamei rui na zaeng hu lana aniu guay tuang procession hei katuang zauzian suaihiam padikmei tuang sw khang kathei kaphey kam layna tat puni the. Kumna taw Jisu Khrista aniu daeng khou bam the twmei tei nchinna hymn of adoration, Jisu Khrista hymn of adoration tei choir nunc guay rui na zaucloumei swlou o. Kaipouc Jisu Khrista, nang hei aniu daeng khou bam e twmei aniu guay thay e. Nang rui aniu hu khou bamna, nang tuang suaihiam gaymei, nang tuang chuzaenghmei tei aniu lungning khou, aniu guay tuang phaykam khou zaengzaylou nu pu twna aniu huayney e. Nang bang, nang na thuakloumei aniu guay rui na mei tuang phaykam hei kamna, man gay tuang gaymei, suaihiam kam patmei phaykam tiswlou na pu twna huayney e. Na aniu guay rui lwmmei tei, aniu guay rui na rana khou lou khang pian mana, aniu guay rui ramlwm tei meic gaymei khou ni lianpui tuang the. Na Jisu Khrista ta thuanc kumei swna lu tei swan chamlou kan e ti thei procession tei na tat ni ta thau puni the. Jisu aniu rui nang ta thuanc ku e. Nthanmei communion khou swna aniu khou guangloupui zaeng, Jisu aniu rui nang ta thuanc ku e. Nang ram gay tei aniu khou tiiloumei khang tei, Jisu aniu rui nang ta thuanc ku e. Nang rui aniu lulung thay sw zaeng, Jisu aniu rui nang ta thuanc ku e. Nang rui gari gaymei tiiloumei khang tei, Jisu aniu rui nang ta thuanc ku e. Nthanmei Khrista procession khang, kazau karan gaymei tiiloumei khang tei, nang ta daina thuanc ku e. Number 465, 465. Tingkauh tuang gay pat re. Thuanmei le chakhwang guay hei. Nang khang e kaganv tui. Jisu khang loumei louziuna. Nthanmei lungthu tei. Paapmei niw ta laa khang pi ba. Luan pa lingdikmei dui. Tingkauhmei pumc rui sw thalou. Nang khou guangmei kam ta. Kapu le kala khang. Bumaengh Nthanmei kani khwan e. Kapu kaganv nai sa. Number 467, 467. Kamei rui khaloumei paan rui. Ryanra zausi guay mani. Kamei nzianloumei zauzian. Bumaengh ruina thay ngam mak ge. Nthanmei sacrament ti hei lwmlou lana kalum bam e. Lwm lana kalum bam e. Nang khou ruina laatow khang de. Nthanmei sacrament ti hei lwmlou lana kalum bam e. Lwmlou lana kalum bam e. Ravguangc ruina aniu khou lwmmei tiilou tipui zaeng khou ruina, ni John chapter 6 tangduna pung ni riakdeimei khat khou, ai hei ringhmei tian the. Ringhmei tian tw bam khou azanc the. Thow kumhmei azanc tui thei ringcsuang tu ni, tu mak ni thei ringcsuang ni tuang mak khe twna the. Na sei dun kanmei tuang tingmik thuan, cross rui ri ngammei tuang khou ngai khou, Kaipouc Jisu Khrista, nang ruina icham chammei tian khou bammei ti hei, aniu guay ruina thuanc ku e, sa kru ku e, nang zanc hymdaihmei sw kan diu. Nang ruina dikun padeih khou, kaganv kathuic, kabam kathuic, icham chammei mik ruina how lana lwm kan diu khang, tian khou ai bam the twna, transubstantiation, tian thu tian tiki tian hamh mak. Nang ruina how du pui zaeng khou ruina, aniu guay ruina how lana lwm khang, Thomas ruina how lana lwm kan kum, aniu guay ni kathek thei thu, lwm how mak tuang lwm mak pui zaeng khou ruina, nang ruina nang tuang tingsaeng zaeng ningting khou, nang ta how khang twna ntian khou nang bam pi tuang the. Mei tuang ntheiloumei mystery ti hei nang tuang Bumaengh Nthanmei rui na aniu guay khou kayna ramluailou o. Thay lana, nzian lana, mei Eucharist, nthanmei tuang kat kanmei tuang duan ti hei, panty lwmsin khou laalouna, kaikhunc khou, kandih khou, khat le khat khang nang kumna, tum pi bak lana, zei keyna, rih ruina pi bum keylou kho, nsa na pi bum keylou kho. Pi bum keylou tan kan e ti thei, Jisu phaan linmei, Jisu Khrista rui na kaziapmei nunc kakhou, sabi khamtan tiiloumei, aniu guay ta lauzu gaenghpouc, Archbishop Dominic Luman rui na, lauzu gaenghpouc tuang lak tei dui nina salou puni e. Now I invite His Grace to give some inspirational words before blessing the faithful. Ngasi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯗꯥꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ retreat centre ꯑꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯖꯤꯁꯨꯕꯨ, ꯁꯥꯀ꯭ꯔꯥꯃꯦꯟꯠꯒꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝꯅꯣ? ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯏ? ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅꯤ, ꯃꯥꯗꯤ ꯂꯝꯕꯤꯅꯤ, ꯃꯥꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ, ꯃꯥꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯔꯥꯌꯦꯜꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ, ꯌꯥꯍꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯍꯤꯡꯅꯅꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯖꯗꯨꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯄꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯄꯥ ꯏꯁꯣꯔ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯅ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯀꯦꯊꯣꯂꯤꯛ ꯐꯨꯡꯂꯨꯞꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇ ꯑꯁꯤ ꯁꯥꯀ꯭ꯔꯥꯃꯦꯟꯠꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯂꯥꯁ ꯁꯄꯔꯗ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ, ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ, ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯇꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ, ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ, ꯍꯛꯆꯥꯡ, ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯣꯟꯕꯅꯤ꯫ Kaipouc Jisu Khrista, nang ti hei procession khou tei latlu khou swna thuanckulou kan e. Nang tuang suaihiam lam khou aniu guay tuang ravsuai nang khou kat palou ni e. Meic mathiu khin swna Family of Faith, Imphal Region guay rui na nang pam khou talei kanmei bumaengc guay khang twna kaniw guay rui na huayneymei tuang dam tei taw laalou puni. Thuakloumeipu Jisu Khrista, mei tuang ravsuai hei nang rui chulouna suaihiamlouna pu o twna nang khou zaenghuay pi tuang the. ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯕ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯥꯠꯃꯥ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯍꯥꯏꯖꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯩ, ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯏꯁꯣꯔꯗꯤ ꯁꯦꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯍꯨꯝꯂꯛ ꯁꯦꯡꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯈꯛ ꯂꯩꯔꯒ, ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯄꯟꯕ ꯂꯩꯔꯒꯗꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯈꯨꯌꯥꯈꯥꯗ ꯄꯦꯔꯥꯗꯥꯏꯁꯇ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯠꯆꯁꯤ꯫ Jisuna matik magun loinana tani, taibanggi angam athau muli mang gani, nungsiba na ngan gani, nungsiba na pan gani, akiba amam Tingsaeng hena hena lungsina gani, Taibangc lamchat chaloi, Swargagi macha oi ni, Nungsi ba manga luna ngami rani. Nungsi bana pan ba matang, I kawaina arauba isei sa kani. Nungsi bana pan ba matang, mi kuding kuding prithibi pungan ngani. We venerate, we adore you, the sacrament. Adoring you, we may experience your healing touch. We may always remain in happiness and peace now and in the world to come. You who live and reign forever and ever. Amen. Tangkhung kailou pum mansei guay namei tangkhung kataw khamhmei tuang suaihiam the. Mei hei lungning khou tarimei guay, kaikhunc mana kage naimei guay tei, neilou photo suai na kham ni. Ibum kailou khou. Suai guang mak khou, Ravguangc ta thuanc kumei swna, chakhwang lun phungmei, aniu guay tuang Lauzu Gaengpou, Father K.D. Joy, Brother Gaisinlung Hansen, le aniu guay tuang chaplain, Father Francis Tinglung, nangniw guay na mazai khou bam kan e ti thei, bansa khou guay le, nangniw guay photo kap cham khou.